Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 6 tarik, 6 mac, 2024. Yián ekkán news, yián óilde Washington News, yiánor mazé lekké de, NUG torfóttun dase lekké de, yiánot ki hoilé, Amerikar mazé Bormar babote zin dase reserve 1 billion ottu beci dase, 1 billion ottu dase beci zin Bormar tiya Amerikar bankor mazé asé reserve tiya. Hín 2021 salor mazé military ye dase sorkar kub gorí lofolonor baade hín Amerikar torfóttun hínore bondo gorí diyé. Bondo gorí di diyé de tiya zin asé hín NUG ziba dase hawar fore sorkar bainde hítara dase tiya hín loibolla buli hoiyare cesta gorer, hén hoiyare lekké. Tóile NUG r torfóttun uggwá dase montiriye Junor 3 tarik dase híyan statement niyalaiyare dase ki goijjé? Statement or mazé lekké. Ar ere aró lekké de zin dase zana giyé de Bormar babote zin dase bideci tiya ókkol reserve tiya Bormar babote Amerikar bankor mazé accíl. 1.1 billion markin zin dollar dase Bormar babote tiya accíl, 1 billion 36 lak dollar foijjonto accíl. E dollar tiya hín dase Amerikar mazé, bankor mazé asé de tiya hín NUG r torfóttun tuli loibolla buli tara dase beca beci cesta gorí zar. Yiántun arekkán news, yián óilde Dhaka Tribunal news, ei Rohingya ókkolore dase repatriation goríbolla Sinare dase beca beci mozbutor sáte haz gorí zaibolla Bangladecor torfóttun dase ki goijjé, request goijjé. Nisottun aró lekké de Dhaka Tribunal news or dase ek report motafek hoódde Bangladecor forastro sosib Masuddin Momen ziba asé, híbar torfóttu hoódde Sinare dase beca beci mozbutor sáte mozbuti toiyar gorí aró dase sáhaijjo goríbolla ziyán dase Bangladecor mazé asé de Musolman cornarti ókkolore, refugee ókkolore dase repatriation goríbolla Bormar sorkaror sáte dase sorkar loiyare boithokot boibolla dase híyan ekkán beca beci dase Bangladecor torfóttun mozbutor sáte request goijjé. Kiyén hoilé, ek report ba Dhaka Tribunal news or ek report motafek zana giyé de kiyén hoilé ziba dase Bangladecor forastro sosib Masuddin Momen asé híbar torfóttun Sinar dase embassy loiyare boithokot boiccé de héçe zin dase Rohingya ókkol Bangladecor mazé refugee boni táke dase hítarar mutallek repatriation goríbolla buli Sinar loiyare dase uggwá boithokot boiyare mozbutor sáte hamman gorí loi zaibolla buli dase beca beci request goijjé. Tóile yián óilde goto 4 Julai, Julai dase, Junor dase 4 tarik, Julai hoi Junor 4 tarik. Bangladecor forastro doftoror dase uggwá boiccé de, boithokot boiccé de 13 baror moto, hé 13 baror boithokor mazé dase Sinar, dipokkik diba Sina loiyare dase Bangladec loi rajnitik mutabek dase kissú songlap mani boithokot boibolla Bormar mutallek dase beca beci héçe hotabattari tuli dóijje, kiyén hoilé Rohingya ókkolore dase repatriation goríbolla buli zur dibolla buli hoiyare. Yiántun arekkán report, ziyán arekkán elakar mazé military torfóttun dase 76 zon foijjonto public ókkol mara giyé de híyanor mutallek dase ziba zatiyo oikko sorkar asé, NUG asé, hítarar torfóttun dase beca beci dase ocánti zahir goijjé. Zin military dase dukkór zoriya, zulumor zoriya dase zi manúic ókkol 76 zon foijjonto moijjé, hínor mutallek ziba zatiyo oikko sorkar asé, NUG sorkar asé, hítarar torfóttun dase beca beci ocánti zahir goijjé. Híyanor mutallek aró dase military torfóttun dase ei biman hamla goronor zoriya 27 zon foijjonto dase besorkari manúic, mani public manúic dase mara giyé, hén hoiyare lekké. Yiántun dase aró obizug gorer de Arakan Armyr torfóttun dase. Yiántun aró obizug gorí aiccé de Arakan torfóttun mongolbar dase ítarar torfóttun zanaiyé de kiyén hoilé Sittwe Township hoó de híyanor mazé zin military zoriya 76 zon foijjonto dase public ókkol mara giyé. Hínor mutallek ítara yó dase beca beci obizug gorí aiccé. Ín dase ziyán gáñthi asé, gáñthi híyanottun híyanor mazé dase ehóno todonto soler. Tóile ítara dase ar kissú manúic ziyata asé de ítarare dase ódode mittu dondo mani óilde, tarare dase fáñci dibo, héen hoiyaré de asé leikké AA torfóttun, yián AA torfóttun de asé obizuk goijjé. Foila cúrut ziyán uottún obizuk goijjé, yián óilde de asé NUG torfóttun obizuk goijjé de ki hoitó sózon de asé, zin military de asé, pablik ókkol mari félaiye, yián amma beca beci ocánti zahir goijjé. Ar AA torfóttun de asé esposto gorí hoódde ki iín military torfóttun de asé endilla manúic ókkol dóri raikké mari félaiye. Tóile yiánor mutallek beci tanatani óiye de kiyólla hoilé de asé, e military torfóttun hoódde ki iín, ei de asé ki goijjé, maijjé hoiyaré tará ki goijjé, ei obizuk goijjé, yiánor mutallek de asé, AA torfóttun yiánor mazé juab diyé, ar NUG torfóttun de asé saf gorí yiánor mazé beca beci de asé tará ocánti zahir goijjé. Ehón arekkán riport, yián óilde KT midiyar riport, yiánor mazé de asé zibá Ostreliyar forrastor montri asé híba loi, zibá de asé NUG r de asé, ei forrastor montri asé Doktor Daw Zin Mar Aung, híba de Bormar mutallek de asé uggwá mocuwarar mazé boithokot boicce. Ostreliyar forrastor montri adde NUG r forrastor montri loiyaré de asé, tará zibá unity government NUG r forrastor montri Daw Zin Mar Aung asé híba adde, ar de asé Ostreliyar de asé forrastor montri loiyaré Bormar issur mutallek de asé uggwá personal tarattún de asé boithokor mazé boicce Junor 4 tarik lekera. Tóile forrastor montri ebong Ostreliyar de asé forrastor montri zibá asé híbar boithokor mazé tará Bormar bortomane ehón halot solodde hínor mutallek de asé buzáfora goijjé, tará de asé boithokor mazé hotábattá solaiye. Tará de asé duiyó boithokot boicce, boithok íbar mazé de asé ehón lorair zoriya de asé zein ehón, ehónor halot ókkol soler, manúic ókkole, pablik ókkole duk far, hítarare de asé kengori basai loibo, hítarare de asé kengori hána fina dibo, híyanor mutallek de asé tará bec bák de asé sinta bábona goijjé, mani mocuwara goijjé. Ehónor halot mutafek din de asé decóitta ókkol de asé lorair zoriya duk fadde asé, hínor mutallek tará beca beci de asé hotábattá hoiye, mani alosona goijjé. Iín hon loi ar hár loi alosona goijjé de hoilé, zibá de asé Ostreliyar forrastor montri loiyaré NUG r forrastor montri Daw Zin Mar Aung asé de híba loiyaré de asé beca beci tará hotábattá hoiye. Kiyá hoilé ehón tará háito loito no fadde, hínore háibar loibar bebosta goríbolla ehónor de asé zibá rajnitik mutallek de asé halot ókkol soler, halot hínore kibábe de asé mission gora zaibo, kibábe peace gora zaibo. Ar de asé manúic ókkolore ehón lorair thaimor mazé duk fadde manúic hínore háidde bidde kengori foóñsa zaibo, hínor mutallek de asé tará beca beci de asé mocuwara ókkol goijjé. Yiántun arekkán riport, yián óilde Bangladecor riport. Bangladecor riportor mazé de asé Rohingya kempor mazé de asé notun hestafona hoilé notun de asé arekkán zaga goríyaré mani manúic beci zamil óiye de, yiánolla arekkán noiya zaga goríyaré de asé fatol goríbolla buli Japanor torfóttun de asé ekkán request goijjé. Híyanor mutallek fodán montri Sheikh Hasinar torfóttun hoódde ziyán Cox's Rohingya kempor mazé notun goríyaré de asé héndilla arekkán zaga gorí dibolla, mani manúic fatol goríyaré arekkán zaga goríyaré rakíbar de asé héndilla honókkán ki gorá no zaibo, haz gorá no zaibo. Kiyólla hoilé Bormattún de asé bala zuri gór sára tor sára óiyaré ziín Bormar de asé zonogon ókkol aiyóre Bangladecor mazé asróy loiyé mani táikke, sáhara loiyaré táikke de híinor zoriya hoóde Bangladecor ziín bon bibák ókkol de asé, mura zaga ókkol de asé ziín asé híin beca beci nosto ói giyé goi. Híyanolla buli de asé añára ar ki gorí no faijjum, oinno ekkán honó zagat de asé héndilla lariyaré zaga dibar añárattú ki nái, sistem nái. Ar de asé añára ziyán Báconor sór mazé zaga goijjí, híyanor mazé ehón beca beci de asé unnoto zibon zabon soler, beci unnoto manor sáte de asé tái fara zar, héçe de asé aró kissú manúic loi zaibar de asé asé, híyanor mazé añára de asé Báconor sór mazé fodán montrir torfóttun hoódde, Báconor sór mazé aró kissú manúic loi zaibolla tuáñra añára de asé ki goríba, hélaf goríba, héen hoiyaré Japanor de asé rastrodut loiyaré boithokot boicce de héçe. Ziyán de asé Sheikh Hasinar sorkari basbobon héen hoilé ziyán de asé sorkari ofis asé híbar, híyanor mazé boithokot boicce de héçe, boithokor mazé hotá híyan tuli dóijje. Híyanor mazé saf goijjé de ki héen hoilé Japanor torfóttun de hon, itaráre de asé ziín Rohingya ókkol asé, eçé beci zamil óiye, oinno ekkán zagar mazé arekkán mani fatol fán goríyaré de hon, oinno zaga ekkán goríbolla hoiyé. Híyanor mutallek de asé fodán montriye saf gorí ekkuare ná gorí diyé. Aró ki hoiyé, ziín Báconor sór asé manúic ehón asé, ítara beci cúndoijja zibonor sáte zibon guzarer. Héçe aró kissú manúic añárattú loi zaibar asé, tuáñra añárar de asé híyanor mutallek hélaf goró. Entún arekkán riport, yián óilde KT midiyar riport asé. KNU torfóttun de asé, KNU torfóttun zibá de asé brigadier asé, híbar torfóttun de asé zanaiyé de, kiyán hoilé, añára de asé lorai goijjí de thaimor mazé añára yiántun lorai goijjí de héçe 60 zon foijjonto de asé military torfóttun mara giyé, fañssán foijjonto de asé añára military camp de asé ki gorí loi félaiyi, dohól gorí loi félaiyi. Iín hoçé hoilé Karen State, Karen State or mazé, K KNU hoódde hítara torfóttun zanaiyé de 5/12 mazé KNU torfóttun de asé zibá brigadier asé híbaye hoódde ki añára 60 zon foijjonto de asé military mari félaiyí, ar de asé fañssán foijjonto de asé military gáñthi añára dohól gorí loi félaiyí. Karen National Liberation Army, KNU torfóttun de asé, zibá 5 lombor brigadier sena asé, híbar torfóttun de asé, yián elan niyalaiyé. Tóile Karen state or mazé zibá de asé, KNU asé, ítarar torfóttun aró hoódde ki añárattún de asé, 107 foijjonto ki óiye, larái óiye, engoré larái íbar mazé de asé, tarattún de asé, 60 zon foijjonto military mara giyé engor, tarfore de asé, ítara fañssán foijjonto de asé, tóile fañssán foijjonto tará gáñthi dohól gorí loi félaiyé engor, íbar mazé zibá de asé ki óiye, larái íbar mazé diya. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.